Уӕрӕхӕн дӕ цард. Афтӕ бӕлццон арфӕ ракӕны йӕ дойны фӕндагыл исковгӕйӕ куы басӕтты, уӕд. Фӕлӕ абон уыцы ныхӕстӕ арфӕйаг сты хицӕн бӕлццӕттӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Сӕрд йӕ тӕмӕны бацыди, ӕмӕ та куы иу ранӕй, куы иннӕ ранӕй райхъуысынц адӕм ӕнӕдонӕй баззадысты. Ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ма бон ныхас кӕндзыстӕм Ирыстоны хъӕутӕ ӕнӕдонӕй кӕй баззадысты, ууыл. Къуылымпыдзинӕдтӕ цӕимӕ баст сты ӕмӕ хъӕуккӕгты уавӕр кӕд аивдзӕн, ууыл ӕрдзурдзыстӕм не студийы уазджытимӕ. Рахизфарсы районы администрацийы арӕзтады управленийы сӕргълӕууӕг Токты Сосланимӕ. Кировы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Итарты Батразимӕ ӕмӕ Алагиры районы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады муниципалон куыстуаты сӕргълӕууӕг Моурауты Хъазыбегимӕ. Уӕ изӕр хорз. Ер дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕн хӕдзары ис хъарм дон дӕр, уазал дон дӕр, сымахӕн та? Махӕн дӕр. Махмӕ ӕрмӕстдӕр уазал дон. Хӕдзары? Хӕдзары. Хъӕуы кӕй цӕрыс? Хъӕуты, мах хъӕуты хъарм дон нӕй. Фӕлӕ мӕнӕ дӕуӕн дӕхи хӕдзары дон цӕуы? Мӕхи хӕдзары цъайӕ. Цъайӕ. Уый кӕцы ран? Кӕрдзыны. Кӕрдзыны. Тӕккӕ бахӕццӕ уыдзыстӕм Кӕрдзынмӕ дӕр, Хъазбег сымахмӕ дони? Махмӕ уазал дон дӕр, тӕвдон дӕр, алы хъӕуы дӕр и, Алагиры дӕр и. Дон кӕмӕй, уыдонмӕ тынг бахӕлӕг кӕндзысты нӕ республикӕйы цӕрджыты кӕцыдӕр хай. Уымӕн ӕмӕ ацы программӕ йӕ темӕ цӕм равзӕрстам, бирӕ хатт нӕм ӕрбадзырдтой сӕ хъӕстытимӕ нӕ цӕрджытӕ районтӕ фылдӕр уыдысты Рахизфарсы районӕй ӕмӕ Кировы районӕй. Уый тыххӕй уӕм фӕдзырдтам, цӕмӕй ӕрныхас кӕнӕм йӕ уыцы уавӕрыл. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма зӕгъдзынӕн, уӕ бон у телефонӕй ӕрбадзурын, ныртӕккӕ йын йӕ номыртӕ фендзыстут уӕ экраныл. Ӕмӕ уым кӕд цавӕрдӕр фарстытӕ и, уӕд та буафсийы раттут сӕ нӕ уазджытӕм, цӕмӕй тыхсут, гӕнӕнимӕ цыдӕр мах нӕ зӕгъӕм, уӕд уӕ бон у раттын иу фарст раттын нӕ уазджытӕм. Зӕгъӕм, уӕдӕ ӕппӕты фылдӕр нӕм дзырдтой Рахизфарсы районы. Стӕй мӕнӕ социалон хӕсты дӕр цы хъусынгӕнинаг куы фехъусын кодтам, зӕгъгӕ, уыдзӕни нӕм программӕйы ахӕм темӕйыл, уӕд загътой цалдӕр адӕймаджы ныффыстой ныртӕккӕ дыууӕ къуырийы дӕргъы, зӕгъгӕ, Ольгинскӕйы нӕй дон. Къуылымпыдзинӕдтӕ ййафын цавӕрдӕр хабӕрттӕ дзы рцыди, цыдӕр дзы асасти. Ныртӕккӕ дзы уавӕр куыд у, Сослан? Абоны онг водокачки йӕхӕдӕг ӕркуыста, резервуар дзаг кӕнынц. Насос сывӕрдтой ма йӕ системӕ дӕр басыгъди, уый дӕр бацалцӕг кодтой. Ерыл абон бацархайдтой, ӕркусын ӕй кодтой, резервуар байдзаг кӕндзӕни ма сӕ кубӕй фылдӕр дзы у йӕ Цас цы цӕуы? Ома байдзаг уыдзӕни ма хъомы дон фӕзындзӕни. Ма уый кӕд уыдзӕни? Райсомы бон. Абон айдзаг, абон архайынц, абон дзы дон рацыди. Хъӕутӕм, хӕдзӕрттӕм ӕппӕтмӕ нӕма бахӕццӕ уыдзӕни, ма донӕн ахӕм фадатимӕ дӕлӕмӕ хъӕумӕ лидзы. Цалынмӕ айдзаг уа системӕ, уӕдмӕ дзы дон алы хӕдзармӕ ма фӕзындзӕни. Райсом бонмӕ план кӕнӕм ӕмӕ райсом зӕгъы ӕппӕтмӕ дӕр уыдзӕни. Ома Ольгинскӕмӕ райсом дон фӕзындзӕни. Хорз, тӕккӕ иннӕ хъӕутыл ӕрдзурдзыстӕм. Ольгинскӕйӕ дзӕгъӕл нӕ райдыдтам, уымӕн ӕмӕ уым уавӕр гыццыл цыма ӕнцондӕр у, афтӕ мӕм фӕкасти иннӕ хъӕутимӕ абаргӕйӕ Рахизфарсы районы. Гӕнӕн и ӕви рӕдийын? Бынтон ӕнцондӕр, но кӕд гӕнӕнимӕ уымӕн фенцондӕр уа, ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ ивыныл архайӕм тӕккӕ. Ӕрдзӕхсӕрдӕсӕм азы абоны онг архайынц ма ивынц доны хӕтӕлтӕ. Ӕркӕд уымӕй фенцондӕр имӕ фӕхуыздӕр йӕ уавӕр уӕд о, фӕлӕ уӕддӕр хъуаг ӕййафынц нырма, нырма йыл архайын хъӕуы. Ома дзы арӕх асӕтты уыцы донцъирӕн? Нӕ, арӕх нӕ асӕтты, уымӕй нӕу, йӕ доны хӕтӕлтӕ нал бӕззыдысты сӕ куыстуат фӕцимӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ фаг кодта дон. Ныр фӕфылдӕр и. Хӕтӕлтӕн ивд ӕрцыдысты ӕмӕ дзы дон фылдӕр цӕуы. Сӕфгӕ дзы уыйас нал кӕны. Гыццыл фенцондӕр и уымӕй. Иннӕ хъӕуты уавӕрыл тӕккӕ ӕрдзурдзыстӕм нӕ программӕйы дӕргъы нырма иу сахат разӕй Кировы районы та ӕппӕты зындӕр уавӕр кӕм у цыбырӕй? Ӕппӕты зындӕр уавӕр у дыууӕ хъӕуы Кӕрдзыны ӕмӕ Змейкӕйы. Ам уже хӕтӕлтӕ кусынц ӕппынкъаддӕр Змейкӕйы ӕртиссӕдз азы, Кӕрдзыны дӕр иу дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз азы. Ӕмӕ Азӕй-азмӕ сӕ уавӕр хуыздӕр нӕ кӕны, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ, фӕлӕ фыддӕр кӕны. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ рӕстӕг цӕуы сӕ цалцӕг кӕныныл. Фӕлӕ цалцӕг куы скӕнынц, уӕд абон иу ран кӕм атоны мӕ куы бацалцӕг кӕнынц, уӕд райсом та дыууӕ-ӕртӕ раны атоны. Уымӕн ӕмӕ ӕлхъывддзинад фӕфылдӕр вӕййы трубаты, хӕтӕлты. Ӕмӕ нал, сӕ бон нал у уыйас, уымӕн ӕмӕ ӕрӕджы кодтой мӕнӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр инвентаризаци, нӕ хӕтӕлты уавӕр цы планы уый, ӕмӕ ӕппӕтӕй стырдӕр ӕнӕхъӕн республикӕйы сӕ износ уыдис Кировы районы хӕтӕлтӕн, доны хӕтӕлтӕн 90%-ӕй фылдӕр уыдис. Иннӕ хъӕуты дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, что сӕ хабар бынтон хорз у, фӕлӕ мӕнӕ Кӕрдзыны ӕмӕ Змейкӕимӕ абаргӕ хуыздӕр уавӕры сты Ставддуртӕ ӕмӕ Ираны хъӕу. Иннӕтӕ дӕр Вӕййы дзы къуыхцытӕ доны хабаримӕ, фӕлӕ афтӕ арӕх цы нӕ вӕййы, кӕрдзын ӕмӕ змейкӕй куыд вӕййы. Ну, стӕй ма мӕнӕ уавӕр февзӕр и ацы фӕстаг дыууӕ азы Комсомольскы хъӕуы. Кӕрдзын ӕмӕ змейкӕйӕн цӕттӕ кӕнынц проектон гӕххӕттытӕ, ӕртӕккӕ сты экспертизӕйы, ӕмӕ сӕ куы райсӕм уже экспертизӕйӕ, уӕд Ис ахӕм федералон программӕтӕ, кӕцыты сӕ нӕ зӕрды ис бахӕссын уыцы программӕтӕм. Мӕ куы нӕ ӕрцӕуой ивд нӕ доны хӕтӕлтӕ, уӕд сӕ нӕхи хъаруйӕ ахӕм фӕрӕзтӕ нӕдӕр районы, нӕдӕр республикӕйы ӕз нӕ зонын, цӕмӕй уыцы хъӕуты, стӕй ӕнӕхъӕн республикӕйы хӕтӕлты уавӕр фӕхуыздӕр уа, уый нӕ стырдӕр ныфс у, цӕмӕй бахауӕм уыцы федералон программӕтӕм. Батраз, бузныг. Хъазбег, Алагиры районы ӕппӕты риссагдӕр, зӕгъӕм, ӕппӕты зындӕр уавӕр кӕцы хъӕуы? Ӕппӕты риссагдӕр хъӕуы Уӕллаг Бирӕгъзӕнг, Суадаг, Алагир йӕхӕдӕг, хӕтӕлтӕ уже нал бӕззынц. Уым дӕр уже 78% износ. Ӕмӕ мӕнӕ глава республики, республикӕйы задани радта Министерство ЖКХ-йӕн, Алагиры администрацийӕн, махӕн ӕмӕ совместно иумӕ кӕнӕм проектный гӕххӕттӕ. Уымӕн бюджетӕй, республиканский бюджетӕй радтой ӕхца уыцы проектный гӕххӕттӕн. Сты уже цӕттӕ. Уӕхӕдӕг ӕй зонут, ӕвӕццӕгӕн мӕ федеральная программа «Чистая вода» уымӕн и 10 миллиарды нӕхъӕн республикӕйӕн, уыцы 10 миллиардӕй Алагирский районӕн 2 миллиарды хъуамӕ радтой. Ӕмӕ Иууыл бацархайын хъӕуы ӕмӕ уыцы программӕ иннӕ аз куыд фӕразмӕ. Зӕгъут ма, доны уавӕр кӕй февзӕрдӕр и ӕнӕхъӕн республикӕйы, уый кӕд райдыдтам мах иртасын? 2 азы размӕ нӕ уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр. Уже, ӕвӕццӕгӕн, дӕсгай азтӕ афтӕ у, иу 20 азӕй къаддӕр нӕу. Фӕлӕ азӕй-азмӕ фыддӕрӕй-фыддӕр кӕнынц, уымӕн ӕмӕ ивд нӕ цӕуынц, ӕмӕ та йӕхимидӕг хӕлгӕ цы кӕна, ӕндӕр куыд фӕзӕгъынц, по щучьему велению нӕ цӕуы сӕ хабар ӕмӕ ивд не рцӕуы сӕхӕдӕг. Стыр фӕрӕзтӕ сын хъӕуы ӕмӕ мах бон уый нӕ бауыдзӕни. Ӕмӕ иугӕр афтӕ у, ӕмӕ раджы райдыдтой хӕлын, уый бамбӕрстам, уӕд уыцы проектон гӕххӕттытӕ ӕмӕ документтӕ раздӕр цӕуылнӕ цӕттӕ кодтам? Ӕхцайы фӕрӕзты тыххӕй. Ӕндӕр дзы ницы къуылымпыдзинӕдтӕ уыди. Мӕ ныр та уыцы хца фӕзындысты. Рахизфарсы афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ацы ӕнусы мидӕг 2006 азы байдыдтой Беслӕн аразын доны хӕтӕлтӕ. Стӕй уӕд хъӕутӕм дӕр ӕстӕм азы, фарӕстӕм азы, фӕлӕ дзы сӕ цалцӕг ӕрцыдис ӕфсӕйнаг хӕтӕлтӕй конд. Ӕмӕ ӕфсӕйнаг хӕтӕлӕн йӕ куыст уыйбӕрц нӕу, мӕнӕ пластикӕн цас уыйбӕрц. Ӕмӕ фӕстӕмӕ хӕлын байдыдтой, кӕмдӕр блуждайы щитоктӕ, кӕмдӕр ӕмбийын байдыдтой уый тыххӕй. Ӕмӕ сыл ногӕй архайын хъӕуы. Ӕмӕ сыл цӕмӕй ӕппӕтыл бацархайа, уый тыххӕй рӕстӕгыл нӕу ныхас, фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Бюджетмӕ гӕсгӕ ӕрплан кӕнӕм, ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр йӕхи статья расходов ис. Афтӕмӕй ацы азмӕ сплан кодтам марты хъӕуы мах проектный документаци скӕнын. Уый хуымӕлӕг, уымӕн дӕр Ольгинскӕ фыддӕр у йӕ хӕтӕлты уавӕр, уымӕн ӕмӕ утечкӕтӕ чи сты, уыдон алы уынгыл дӕр и, алы уынгыл дӕр. Мӕнӕ Батраз куыд загъта, афтӕ. Иу ран дзы куы бампъузай ӕмӕ куы сцалцӕг кӕнат, иннӕ ран та хъаргӕ скӕны, уымӕй фылдӕр. Ӕмӕ фыццаджыдӕр ууыл бацархайдзыстӕм. Стӕй уӕд Ног Бӕтӕхъойы хъӕу дӕр, уым дӕр Хуымӕллӕджы асбест хӕтӕлтӕй, Ног Бӕтӕхъойы та ӕфсӕйнаг хӕтӕлтӕ, уым дӕр скӕнын хъӕуы. Стӕй уӕд ма Брут, Брут дӕр нын тынг ӕвзӕр уавӕры и, Бруты нын хъӕуы бын йӕ гӕрон ӕппын нӕ вӕййы дон. Ома йӕм ӕппындӕр нал фӕхӕццӕ кӕны, йе ӕхсӕв дӕр нал хӕццӕ кӕны, давлени куы рхауа, уӕддӕр нал ӕм хӕццӕ кӕны. Ӕмӕ ма уым иу скважинӕ дӕр ма хъӕудзӕни кӕнын. Ӕр проекттыл афтӕ архайдзыстӕм, ӕмӕ экономически эффективный куыд уой, доны хардз дзы къаддӕр куыд цӕуа, ӕппӕтӕн дӕр цӕмӕй фаг кӕна. Ну, хъавӕм афтӕ ӕмӕ мӕнӕ болгайрӕгтимӕ ӕмбӕлдыстӕм, ис сӕм профессор Ганчо зӕгъгӕ, ӕмӕ уыимӕ ныхас кодтам, ӕмӕ хъуамӕ нӕ проектировщиктӕ йемӕ бакусой ӕмӕ сын уый гыццыл ӕндӕрырдӕм бацамона доны хӕтӕлтӕн сӕ регулировкӕ кӕцырдӕм кӕнын хъӕуы, уый. Архайӕм, фӕлӕ раздӕр цӕуылнӕ бацархайдтам, уыцы фарстайӕн та дзуапп ис уымӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ӕхца ныр фӕзындысты? Сплан, фарон бюджет куы план кодтам, уӕд ацы азмӕ афтӕ сплан кодтам, цӕмӕй нӕ бон проектный документаци ӕртӕ хъӕуын ӕнӕмӕнгӕй уа скӕнын нӕ бон. Ӕрыхсӕрдӕсӕм азы та скодтам Зилгӕйы хъӕуӕн. Нырыонгӕй алы аз дӕр программӕмӕ устойчивое развитие сельских поселений дӕттӕм, ӕмӕ нӕма бахауд. Ерын загътой, зӕгъгӕ, ссӕдзӕм азмӕ бацӕудзӕни. Ууыл дӕр та нӕ ныфс дарӕм, ссӕдзӕм азы сӕ цалцӕг кӕныныл балӕудзысты уӕд уже. Хуыцау зӕгъӕд, ма афтӕ рауайа, уымӕн ӕмӕ цӕмӕ зӕгъын, махмӕ фарон бадтысты Хъӕдгӕронӕй. Хъӕдгӕроныл уыди нӕ программӕ, ӕмӕ дзы уыдысты Ӕрыдоны районы администрацимӕ Хъӕдгӕроны сӕргълӕууӕг. Уӕддӕр загътой, зӕгъгӕ, 2019 дыууынӕм азы Хъӕдгӕроны дондзӕуӕнтӕ ивд ӕрцӕудзысты. Фӕлӕ нырма куыст ууыл дӕр нӕма райдыдтой, цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ дзы ӕрцыди, федералон бюджетӕй нӕ радих кодтой иу хъуыддаг, иннӕ хъуыддаг. Иумӕ фӕтӕрсы адӕймаг, стӕй цӕрджытӕ дӕр ууыл нал феууӕндынц. Мӕ иу хъуыддаг ӕрцӕуы, иннӕ хъуыддаг ӕмӕ адӕмы абон райсомӕй зӕрдӕтӕ сын ӕвӕрынц, хъуыддаг та конд не рцӕуы. Ӕмӕ нал ыл феууӕндынц. Нал феууӕндынц. Уымӕ ныхас ууыл нӕу нӕ. Мӕнӕ Батраз раст загъта, республикӕйӕн уыйбӕрц уавӕртӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй ӕппӕт хъӕуты дӕр доны хӕтӕлтӕ фӕивой. Нӕй сын. Ӕмӕ сӕ уый тыххӕй кӕнӕм проекттӕ нӕхи хардзӕй кӕнӕм ӕмӕ сӕ кӕнӕм, стӕй уӕд федералон бюджетмӕ бадӕттӕм, цӕмӕй йын сӕ сӕ цалцӕг кӕныныл уӕлдайдӕр ӕхца выделить кӕной. Эр Ольгинскӕмӕ рахизӕм ногӕй. 16 азы уыдис аукционтӕ сӕ цалцӕг кӕнын, доны хӕтӕлты цалцӕг кӕнын. Проект уыдис 68 миллионы. Ерын 16 азы радтой 11 миллионы. Хъуамӕ дыууӕ азмӕ скодтаиккам. 16 ӕмӕ 17 азмӕ. Уӕдӕй абоны онг конд нӕма ӕрцыдис, уымӕн ӕмӕ федералон бюджетӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ хӕццӕ нӕ кӕнынц. Алы аз нӕм раттынц 16, 17, 16. Нӕ 16 азы нын радтой 16 азы нын радтой 11 миллионы. Стӕй нын уӕд 17 азы радтой 17 миллионы. Стӕй 16 азы 19 миллионы. Ӕртӕ ацы аз дӕр 16 миллионы. Ма уыцы миллионтӕм федералон бюджеттӕм мах нӕхи бюджетӕй дӕр ӕхца дӕттӕм. Миллионмӕ рдӕг дыууӕ миллионӕй къаддӕр нӕ. Ома бюджет дӕр, нӕхи бюджет дӕр, ома муниципальный бюджет дӕр, стӕй республиканский бюджет дӕр сӕ финансировать кӕнынц уыцы федералон ӕхца. Ӕмӕ уый тыххӕй ныддӕргъвӕтин вӕййынц. Ӕрцын мах, махӕн та нӕ бон афтӕ нӕу бакӕнын, сӕ бакусын кӕнӕм, мӕ сымах зӕгъы ӕхца амӕлӕут, чи сыл архайы, уыдонӕн. Закъон нӕ нӕ уадзы. 44 федеральный закон нӕ нӕ уадзы афтӕ. Йӕ куыст бакодта, адонӕй хъуамӕ 15 бонмӕ мах бафидӕм. Ӕнӕмӕнгӕй. Хӕсӕй кусынгӕнӕн. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах иу чысыл скъуыддзагмӕ, видеоӕрмӕгмӕ нӕ. Систам ӕй фарон, дзурдзыстӕм Рахизфарсы районы Цӕлыккыл. Не студийы бадти хъӕуы сӕргълӕууӕг ӕмӕ нын цы загъта, цӕмӕй зӕрдӕ бавӕрдта. Цӕрджытӕн та вообще бакӕсӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Доны уавӕр нӕм тыхджын дзӕбӕх у. Фӕныкдон дӕр нӕм и, скважинӕтӕ дӕр нӕм и. Ну, азтӕккӕ нӕм фӕныкдон нӕй, нырма нӕма пользоваться кӕнӕм нӕхи скважинӕтӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ адӕм сӕхӕрадӕттӕм нӕ уагътой дӕттӕ. Мӕнӕн зӕронд хъӕу Емаусмӕ Заманхъулы дон нӕ фаг кӕны. Ӕз ӕй куы рауазон. Мӕ уал мӕнӕ сентябры кӕрӕттӕм стӕй та фӕныкдон рауадздзынӕн. Цӕмӕ равдыстам ацы скъуыддзаг, загъта нын Сӕбӕтхъуаты фырт. Ома, дам, сентябры, уый фарон уыди, нӕ? Фарон ӕстдӕсӕм азы сентябры Цӕлыччы къуылымпыдзинӕдтӕ нал уыдзӕни донимӕ. Фӕныкдон дӕр скуыста, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дзы уавӕр абон дӕр нӕ аивта. Уымӕн та ӕвдисӕн уыдзӕни нӕ иннӕ видеоӕрмӕг. Кӕсӕм дарддӕр раздзогӕй ӕмӕ цӕлыккӕй уавӕр дзы куыд у, адӕм цы зӕгъынц. Табуафсе иннӕ видео. Раздзоджы дыууӕ уынджы йеддӕмӕ нӕй. Цӕры дзы 500 адӕймаджы. Гыццыл хъӕуӕн, дам, йӕ лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр гыццыл вӕййынц. Фӕлӕ доны фарста цыфӕнды чысыл цӕрӕнбынатӕн дӕр ахсджиаг вӕййы. Гуысаты фсымӕрты уынджы цӕрджытӕ бирӕ азты дӕргъы къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц. Сывӕллӕттӕ, зӕрӕдтӕ ӕмӕ рынчынтӕ кӕм ис, уыцы бинонтӕ удхарӕй мӕлынц, хъаст кӕнынц адӕм. Уыцы ран ныр уже ӕртыккаг хатт ссыдта труба ӕмӕ дон уӕгъд мыст кӕны ӕмӕ ICU баназынӕн нын дон куы нӕй, нӕхи ныхсынӕн нын дон куы нӕй. Уӕвгӕ ацы хъуыддагмӕ ис ӕндӕр цӕстӕнгас дӕр. Бела, уӕлӕсых хъаст кодтой, дон, дам, нӕм ӕппындӕр нӕ вӕййы. Сымахмӕ та куыд у уавӕр? Махмӕ дон постоянно дӕр вӕййы, донхъуаг никуы вӕййӕм мах. Мӕнӕ нӕм ацы дон куы рауагътой, хохӕй уӕдӕй мах донхъуаг никуы уыдыстӕм. Зонын ӕй, уӕлӕсыхы нӕ сӕм хӕццӕ кӕны, нӕ сын фаг кӕны. Хъӕуы сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй донӕй цух ничи вӕййы. Къуылымпыдзинӕдтӕ дзы кӕд вӕййы, уӕддӕр сӕрды мӕйты. Ӕмӕ уый дӕр, бирӕтӕ сӕ цӕхӕрадӕттӕм дон кӕй ауадзынц, уый тыххӕй. Мӕнӕ ацы фӕстаг дыууӕ азы нӕм рауагътой фӕныкдон ӕмӕ нӕм дон кӕлы парахатӕй резервуармӕ. Гъер кӕд адӕймагӕн, иу адӕймагмӕ хауы 300 литры, 200, ну, 300 литры, уӕд дыууӕ-ӕртӕ хатт фылдӕр цӕуы резервуармӕ дон. Тонгӕ та скӕнынц уый тыххӕй ӕмӕ дзы ис мӕнӕ адӕм кӕцыдӕртӕ сӕхӕдӕг бавнӕлдтой, ну, мӕнӕ куыд фӕзӕнц, самовольно, зӕгъгӕ. Нӕм ис дыууӕ линийы цӕуы, Йосы уынджы, мӕнӕ ныхас кӕуыл цӕуы. Ӕмӕ зӕронд грантмӕ бауагътой ног дон, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тоны. Донмӕ бӕллынц цӕлыккӕгтӕ дӕр. Сӕрдыгон бонты иуӕй-иу хӕдзӕртты дон ӕндахау фӕцӕуы, иннӕтӕм та ӕппындӕр нӕ фӕхӕццӕ кӕны. В общем, сӕрды нӕм доны проблема тынг вӕййы байдавы. Бирӕ хатт вӕййын байдавы, вообще дӕр нӕ вӕййы. Бирӕ хатт вӕййы ма изӕры рӕгмӕ ракӕлын байдавы. Нӕ зоны, сахарадӕттӕм цӕуазын, чумӕн афтӕ уйвӕли, вода къачкай зӕгъын, дон дам джисмӕ. Цӕлыккӕн йӕ иу хай ног сых хуыйны. Адӕм ыл ахӕм ном сывӕрдтой, адӕм дзы иннӕтимӕ абаргӕйӕ фӕстӕдӕр кӕй ӕрцардысты, уый тыххӕй. Ӕмӕ ацы сыхы адӕм ӕппӕтӕй тынгдӕр тыхсынц сӕ царды уавӕртӕй. Проблемӕ нӕм уымӕй и, мӕ нын дон нӕй, мӕ бафӕлладыстӕм сӕрддӕргъы нӕ донӕй. Дон рауагътой уӕлӕ хохбӕстӕй мӕ махмӕ ницы рхӕццӕ, нӕ сӕрты ацыдысты, ацыди уыцы дон ӕндӕр хъӕутӕм. Адӕймаг састон хъӕуы мӕ ныма хӕдзары мидӕг. Стӕй рынчын адӕймаг особенно тӕвд нӕ фӕразӕм. Мӕ нын зын вӕййы, тынг лично мӕнӕн тынг зын вӕййы, нӕ донӕй куы вӕййын. Бамбыдыстӕм ацы тӕфты чи нӕхсадӕй. Бутылка донӕй дӕхи ныхсдзынӕ? Нет. Мӕнӕн гыццыл исты фӕкӕсӕд. Хӕтӕлтӕ дӕр сты базилинаг, фӕлӕ уымӕн хъӕуы администрацийӕн йӕ бон ницы у. Хъӕуы сӕ районы ӕмӕ республикӕйы ӕххуыс. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй доны фарста лӕууы ӕрмӕст кӕройнаг сыхты. Мӕн абон Архонкӕ дӕр баздысты, Архонкӕмӕ радтам, мӕнӕ уыдон обслуживать кӕнынц донӕй. Ме уымӕ радтам, хъуыды кодтам дополнительное давление куыд скӕнӕм, цӕмӕй сӕрды хӕццӕ кӕна иннӕ сыхтӕм дӕр. Мӕ ӕз дӕр ӕрхъуыды кодтам, ме къуырисӕр скӕнст. Изӕрӕй сӕм ракӕлы, райсомӕй сӕм фӕкӕлы где-то 10 сахатмӕ фӕкӕлын байдайы. Афтӕ зӕгъын, мӕ сӕм бынтон дон нӕ, мӕ бон нӕу афтӕ зӕгъын. Хурбонтӕ куыд тыхджындӕр кӕнынц, афтӕ фылдӕр кӕны адӕмы тыхстдзинад дӕр. Адӕм афтӕ фӕдзурынц, Ирыстон дон ласгӕ кӕны, мах та дон-дон кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ацы ныхӕстимӕ чи не сразы уыдзӕн? Хъӕуккӕгтӕ сфӕлмӕцыдысты иу фарстайыл афӕдзӕй-афӕдзмӕ дзурын. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд сӕм ацы хатт сӕ хъус лӕмбынӕгдӕр ӕрдариккой. Челдыты Зӕринӕ, Саулохты Лана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Цӕмӕ уайы афтӕ, Сослан, ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, фарон Санахъоты Эдуард загъта, мӕнӕ сентябры скӕндзыстӕм ӕмӕ уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ацы азы уыдыстӕм цалдӕр боны размӕ ӕмӕ ныр дӕр зӕгъы, къуырисӕры фӕхуыздӕр уыдзӕни. Цӕимӕ баст сты уыцы Фарон цы дзырдта Сочи сӕргълӕууӕг, уый йӕ ныфс дардта, уымӕ дзы фӕныкдон бауадздзӕни. Ма афтӕ куы загъта, фӕныкдон нӕм ис, нӕм цӕуын. Ӕрцыдис дзы иу километр онг арӕзт доны хӕтӕл йӕ резервуары онг. Иугонд ӕрцыдис, дон ӕм хӕццӕ кӕм байдыдта. Фарон йӕ доны фӕрӕзтӕ ӕвзӕрдӕр уыдысты. Бирӕ. Ацы аз ын хуыздӕр фесты, фӕлӕ афтӕ та зӕгъдзыстӕм, доны хӕтӕлтӕн сӕ куысты рӕстӕг фӕци. Ӕгӕр бирӕ аварийный участоктӕ йын дзы вӕййы. Кӕд ӕмӕ напор фӕфылдӕр ис, уӕддӕр ын скъуынын байдыдтой. Архайын сыл хъӕуы. Фӕлӕ ма иу хатт зӕгъдзынӕн, дон хъӕуы мидӕг исын уырдыгмӕ цӕуы, бынмӕ, хъӕуы бынмӕ. Уый алы ран дӕр Алы ран дӕр афтӕ. Ма хъӕуы бын ахай уыдзӕнис, дон дӕлӕмӕ лидзы йӕхи хъаруйӕ. Мӕ хӕрдмӕ нал хӕццӕ кӕны. Мӕ ды бынӕй куы рауадзай, мӕ дон хӕтӕлтӕ ӕмбырд куы нӕуал кӕной, уӕд хъӕуы сӕрмӕ куыдӕй хъуамӕ схӕццӕ уа. Ӕмӕ хъӕутыл куы зилай, уӕд кӕд гӕнӕн ис мӕ мӕнӕ уӕ корреспонденттӕ дӕр федтой мӕ хӕдзарӕй ӕддӕмӕ дон кӕлы, уый иннӕ хъаст кӕн йӕ сӕрмӕ чи и, зӕгъгӕ нӕм дон нӕй, амӕн та йӕ дӕлейы чи и, уымӕн та йӕ кӕртӕй дон кӕлы, уымӕн мӕ уый йӕ кърант рауагъта. Мӕ дон, зӕгъгӕ, уазалдӕр уа, мӕ уый амбырд кӕндзӕнис, мӕ ануаздзӕни. Уӕд иннӕмӕ та нӕ хӕццӕ кӕны. Ис фарстатӕй фӕныгдон айдагъдӕр конд ӕрцыдис Рахизфарсы хъӕуты тыххӕй. Уымӕ ма доны фӕрӕзтимӕ уым ӕвзӕрдӕр уыдис ӕппӕтӕй дӕр. Уымӕ ма архайдтой резервуартӕй, архайдтой скважинӕтӕй. Йӕ раздзоджы дӕр скважинӕй архайдтой. Ныр скважинӕ нал архайы, фӕлӕ архайы фӕныкдонӕй. Уымӕн дӕр йӕ хӕтӕлтӕ цалцӕг кӕнинаг сты. Фӕлӕ уыдон скодтой 2009 азы. Уал афтӕ нӕ зӕгъын, уыдон фӕлӕудзысты, фӕлӕ ис карздӕр кӕм ис уавӕр, тынгдӕр кӕм хъӕуы бацалцӕг кӕнын уыцы донхӕтӕлтӕ, уыцы хъӕутӕ. Уыдоныл дӕр архайдзыстӕм. Нӕ фӕнды афтӕ, ӕмӕ се ппӕт хъӕуты дӕр баивӕм. Беслӕны мидӕг йӕхи мидӕг дӕр баивӕм. Мама Беслӕн 2006 азы байдыдтой, ме рдӕгмӕ дӕр нӕ фӕлӕ дзы кӕд ын 10 ӕмӕ 20% скодтой, доны хӕтӕлтӕ ивд ӕрцыдысты, уӕд хорз. Фӕлӕ уыдон дӕр ивинаг сты, чугунгонд сты. Ме бавнӕлд зын у, нӕ йӕм фадат. Фӕлӕ хъӕуты мидӕг нӕ доны уавӕртӕ ӕппӕтӕй дӕр фыддӕр сты. Ӕрмӕнӕ нӕ зонын, Эдик цӕмӕ гӕсгӕ загъта, къуырисӕр цӕуыл бацархайдзӕни, уый бӕлвырд нӕ зонын, фӕлӕ йӕ базондзынӕ ӕмӕ лыггонд ӕрцӕудзӕнис уыцы ныхас. Тӕккӕ нӕ ныхас дарддӕр ракӕндзыстӕм, ныр та уал иу цалдӕр минутмӕ нӕ ныхас фӕуромӕм. Табуафси. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ абон ныхас кӕнӕм хъӕуты доны уавӕрыл. Доны хӕтӕлтӕ дзы куыд сты? Ивинаг сты, донон фаг ис ӕви нӕй, уый тыххӕй уӕ бон ӕрбадзурын не студимӕ ӕмӕ уӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕнын, уӕ фарстытӕ раттын. Батрадз, аныхас кӕнӕм Кировы районыл. Бӕстондӕр ӕрдӕбон нӕ программӕйы райдайӕн загътай, зӕгъгӕ, махмӕ нӕхимӕ хӕдзары ис донцъирӕн. Уый цӕмӕ бахъуыди вӕрӕн донцъирӕн? Стӕй иууылдӕр донцъирӕнтӕй архайынц? Уый бахъуыдис уымӕн, ӕмӕ водопроводный системӕ куыд загътон, афтӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн район дӕр кӕрдзын ӕмӕ Змейкӕйы заууатдӕр уавӕры никӕцы хъӕуы ис. Иу ныхас ма зӕгъдзынӕн уый тыххӕй, ӕмӕ кӕрдзыны йӕ фыццагӕй дӕр арӕзт ӕрцыдис водопровод зӕронд трубатӕй, уже раздӕр чи куыста, ахӕм трубатӕй. Стӕй хъӕуы ахӕм ран, ӕз мӕхӕдӕг куыд загътат, афтӕ кӕрдзинаг дӕн, мӕ мын амонын нӕ хъӕуы уыцы хабӕрттӕ. Мӕ Кӕрдзыны хъӕу ӕмраст ран куы уаид, уӕд ма дзы, ӕвӕццӕгӕн, бынтон ахӕм стыр ӕдде нӕ уаид къуыхцытӕ доны хабаримӕ. Фӕлӕ у йӕ рельеф дзыхъхъытӕ-къуыппытӕ у. Стӕй йӕ сарӕзтой, водопровод куы арӕзтой, уӕд проекты вообще дӕр цы нӕ уыди, ахӕм хабӕрттӕ дзы ӕрцыди конд. Ууыл ӕргомӕй басасти, чи йӕ кодта, уый дӕр. Кӕддӕр мӕхӕдӕг уым хъӕуыхицауӕй куыстон мӕ ныхас кодтон, мӕ рӕстӕджы дзы ивтой 2 километры хӕтӕлтӕй ӕмӕ мӕнӕй фарстой, кӕд ӕмӕ ӕз уыцы рӕстӕг хъӕуы вообще дӕр нӕ уыдтӕн, куы арӕзтой дон доны хӕтӕлтӕ, уӕд. Фӕлӕ йӕ чи арӕзта, хӕрдӕр цалцӕг дӕр хъуамӕ уыдон кодтаиккой. Мӕ мӕнӕй фарста, ты кӕм сты колодецтӕ, ты кӕм сты мӕ, зӕгъын, сымахӕй нӕ кодтат? О. Ӕмӕ Махмӕ ничи ницы бар дардта уыцы рӕстӕг, никуы нӕ ничи ницы бадомдта. Мӕ нӕхицӕн куыд ӕнцондӕр уыди, афтӕ кодтам, зӕгъгӕ, мын ахӕм дзуапп радтой. Мӕ уой тыххӕй мӕн ӕрдӕбон Сослан куыд загъта, алы водопровод дӕр арӕзт у дон иуырдӕм хъуамӕ лидза. Ӕмӕ хъӕуы кӕронмӕ лидзы иу кӕронмӕ, ӕмӕ уырдыгӕй фӕстӕмӕ цӕмӕй раздӕха, уый фаг тыхӕн нал вӕййы уже. Уымӕн ӕмӕ дзы ӕгӕр ставд хӕтӕлтӕ сӕвӕрдтой, хъӕуы мидӕг уый ставдӕн хӕтӕлтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ам горӕты дӕр ахӕм ставд хӕтӕлтӕ нӕй донӕн. Раст цыма миллионный горӕтӕн арӕзтой водопровод, ахӕм трубатӕ йӕ сарӕзтой. Мӕ уыдон байдзаг кӕнынӕн дӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, мӕ дыууӕ скважинӕйы нӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ куыд кусы кӕрдзын, афтӕ, фӕлӕ иу цыппар-фондз скважинӕйы. Мӕ хойы тыххӕй адӕм тухӕн кӕнынц, мӕнӕ уалдзӕг куы рбалӕууы, уӕд уымӕй суанг фӕззӕджы астӕумӕ нӕ фаг кӕны хъӕуы уӕллаг кӕронмӕ хӕццӕ нал фӕкӕны дон. Уымӕн ӕмӕ дзы дыууӕ обороты кӕны дон. Ӕмӕ фыццаг оборотыл кӕмӕ цӕуы, уыдонмӕ нормально хӕццӕ кӕны, иннӕтӕм та нал схӕццӕ вӕййы ӕмӕ уый вӕййы, цалынмӕ цӕхӕрадӕтты фӕуадзынц дон, уӕдмӕ. Мӕнӕ ӕрдӕбон цы скъуыддзагмӕ кастыстӕм, уым дӕр загъта ды Цӕлыччы хъӕуыхицау дӕр, что адӕм се ппӕт иухуызӕн нӕ хъуыды кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕлдай хардз дӕр бирӕ цӕуы донӕй. Адӕмӕн дзы сӕхи аххосты дӕр ис. Афтӕ ничи хъуыды кӕны, мӕн куыд хъӕуы, мӕ схаджы дӕр афтӕ хъӕуы дон, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕ уый раз уымӕ хӕццӕ кӕны, уӕд ӕй скъӕрдзӕни уӕдмӕ, цалынмӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ зӕрдӕ куыд зӕгъы, афтӕ бакӕна йӕ хӕдзары пълӕнттӕ, уӕдмӕ ӕцӕг иннӕтӕ цыфӕнды дӕр фӕуӕд. Ой, нӕм ӕвзӕр ис, мӕ мӕнӕ фӕнды абон иу хатт мӕ адӕммӕ фӕсидын, мӕ кӕрӕдзийӕ гыццыл ӕфсӕрмы куы нӕ кӕнӕм, уӕд ӕз ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн, что дыууӕ нӕ, фӕлӕ дӕс скважинӕйы куса алы хъӕу дӕр, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ хосы сӕрды мӕйты нӕ фаг кӕндзӕни дон адӕмӕн. Батрадз, эр адӕм донӕй куыд пайда кӕнынц, кӕрӕдзиуыл куыд нӕ хъуыды кӕнынц, ууыл чысыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, цавӕр мадзӕлттӕ саразӕн и, цӕмӕй уыцы хъуыддаг фӕсыкдӕр уа. Фӕлӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ хӕтӕлтӕн чи сты, уыдонӕн сӕ вӕзн ӕгӕр дынджыр у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ мӕнӕ ног хӕтӕлтӕ дзы вӕрын куы райдай, уӕд уыцы хъуыддӕгтӕм каст цӕудзӕни ӕмӕ къаддӕр райсдзысты. Куы составлять кодтой проект, уӕд ну, честь скодтой уыцы хабӕрттӕ, ӕмӕ дзы уый стӕвдӕн трубатӕ уже нал сплан кодтой, уыдзысты ахӕмтӕ, уыцы цӕрджытӕ нымӕцӕн фаг дон чи дӕтта, ахӕм расчеттӕ скодтой ӕмӕ уже афтӕмӕй арӕзт ӕрцӕудзӕни ног Абон не студийы мах ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрмӕ дӕр, фӕлӕ ныртӕккӕ ис Елхоты, уым фембӕлдис республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн адӕмимӕ. Гӕнӕнимӕ дзы уым дӕр Кӕрдзыны цӕрджытӕ дӕр уыдзысты, Елхоты ма Кӕрдзын нӕ, кӕд нӕ рӕдин, Елхоты ма Комсомольскийы. Кӕрдзыны уже уыдис уыцы фембӕлд, уым дӕр уыцы фарста уыдис. Уым республикӕйы хицау радта, мӕнӕ кӕй кой кодтай, ЖКХ-йы министрӕн хӕслӕвӕрд. Хӕслӕвӕрд, о, цӕмӕй ацы хъуыддаг 2012 азы ӕрцӕуа лыггонд кӕрдзыны ӕмӕ змейкӕйы, ахӕм бар ын бакодта. Ну, абон кӕм ӕмбӕлдзӕни адӕмимӕ, уым дӕр ис уыцы фарстатӕ, уым дӕр ӕвӕрдзысты адӕм уыцы фарста. Уыдон дӕр план кӕнӕм сӕ гыццыл фӕстӕдӕр. Гъер мӕнӕ ацы азы кӕрон бюджет куы аразӕм, ссӕдзӕм азӕн, уӕд дзы мӕнӕ Сослан куыд загъта ӕрдӕбон, афтӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕни, цӕмӕй проектный документаци конд ӕрцӕуа Елхоты ӕмӕ Комсомольскы хъӕутӕн уой тыххӕй. Ныртӕккӕ та уал цӕттӕ кӕнӕм ӕрмӕг, цӕмӕй уыцы проектон документаци тагъддӕр арӕзт ӕрцӕуа, уымӕн ма цы хъӕуы подготовительный куыст кӕй фӕхонынц, ахӕм куыст кӕнынц. Мӕ уый та уже гыццыл фӕстӕдӕр уыдзӕни цӕг. Ӕз мӕнӕ гъер куыд загътон, афтӕ уыцы дыууӕ хъӕуӕй заууатдӕр уавӕр нӕм ничи, Змейкӕ ӕмӕ Кӕрдзын ӕмӕ уыдоны Иннӕ азмӕ Хуыцауы фӕндӕй хъуамӕ хаст ӕрцӕуой федералон программӕтӕ. Цавӕр ӕмбырд куыд цӕуы ӕмӕ дзы цӕуыл ныхас кӕнынц, уый тыххӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ бон фенын уыдзӕни сӕрмагонд рауагъды информацион службӕйы. Уыдзӕни дзы комкоммӕ бастдзинад дӕр Елхоты культурӕйы хӕдзарӕй ӕмӕ сын фадат уыдзӕни бӕстондӕр дзурын. Фӕлӕ Батрадзы бафӕрсынмӕ мӕ фӕндид, дум куыд айсут, цавӕр фарст радтаис нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ? Ома, мӕнӕ ацы абон цы Цы дӕ тыхсын кӕны уый тыххӕй? Ӕппӕт се ппӕт адӕмы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, не то афтид Кировы районы нӕ, фӕлӕ алы республикӕйы дӕр. Мӕнӕ кӕцы районты уыдис уже фембӕлдтӕ нӕ республикӕйы хицауадӕн. Ӕрмӕст ӕхӕдӕг республикӕйы хицау нӕ вӕййы, фӕлӕ се ппӕт министрадты кусджытӕ дӕр вӕййынц емӕ. Ӕмӕ фылдӕр фарстатӕ сты именно мӕнӕ доны хабӕрттӕ. Алы хъӕу дӕр, ӕз иу хъӕу дӕр ахӕм нӕма фехъуыстон, мӕнӕ фембӕлд уыдис, мӕ дзы уыцы фарста фыццаг не ӕвӕрд нӕ уыдис, зӕгъгӕ, ахӕм хабар нырма нӕма уыди. Ӕмӕ ӕз дӕр хорз фарста радтаин, уымӕн ӕмӕ куыд загътон, афтӕ нӕхи хъаруйӕ махӕн нӕ бон никуы бауыдзӕни уыцы, уымӕн ӕмӕ нӕ районы бюджет цӕмӕй иу хъӕуы скӕнӕм, уый бӕрц дӕр нӕу, цӕмӕй ивд ӕрцӕуа иу хъӕу. Гъер Елхот йӕхӕдӕг у районӕн йе рдӕгӕй фылдӕр. 70 мины ӕрдӕг у районы населениемӕ дзы 13 минӕй фылдӕр Елхоты цӕрджытӕ сты. Гъер ахъуыды кӕнут йӕхӕдӕг 3 мины 200 хӕдзары дзы уым цас бахъӕудзӕни, цӕмӕй доны хӕтӕлтӕ иууылдӕр ивд ӕрцӕуой, уый тыххӕй. Уымӕн мах бюджет, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иууылдӕр сӕ иу сомон гуырдӕм куы саразӕм, уӕддӕр ӕй нӕ бон нӕ бауыдзӕни скӕнын. Иугӕр уӕдӕ кӕрдзыныл дзурын райдыдтам, уӕд ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ. Кӕрдзынӕй фӕстӕ та ныхас кӕнӕм Алагиры районыл. Табуафси кӕсӕм. Дон кӕм нӕй, цард дӕр уым нӕй. Ацы ӕмбисондимӕ бирӕтӕ сразы уыдзысты, уӕлдайдӕр та Кӕрдзыны цӕрджытӕ. Ам бирӕ азты мидӕг риссагдӕр фарстатӕй иу у доны фарста. Кӕрдзыны цӕры 3000 адӕймаджы бӕрц. Дарынц фос, зӕххы куыст кӕнынц. Зӕгъӕн ис ӕмӕ стыр къуылымпыдзинӕдтӕ ницӕмӕй ӕййафынц. Фӕлӕ алы сӕрд дӕр сӕ катай, сӕ мӕт свӕййы доны фарста. Хӕтӕлтӕ сты зӕронд. Атонынц, ногӕй сӕ бампъузынц, ӕмӕ та иуцасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ногӕй атонынц. Ӕмӕ афтӕ ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы. Ацы хӕдзары цӕрджыты дӕр бафӕрсӕм, доны уавӕр сӕм куыд у, уый. Дзӕбӕх ут. Дон уӕм ис? Нӕй, нӕ, махмӕ дон рагӕй нӕй. Уӕдӕ кӕцӕй фембырд кӕнут, равдисдзыстут? Нӕ, ниц рашыт мӕ фенут. Дон махмӕ никуы нӕ вӕййы. Санахъоты Мзия цӕры Ленины уынджы 22 азы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы уынджы уалдзӕджы райдайӕнӕй сӕрды кӕронмӕ донимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ феййафы. Фӕрахъуыды-бахъуыды кодтой адӕм ӕмӕ сӕхицӕн цъайтӕ скъахтой. Цард та бынтондӕр мӕнӕ афтӕ. Чъайы архайӕм, иу ардыгӕй дон никуы нӕ ссӕуы. Дон нӕм дон сӕрд вообще махмӕ никуы нӕ вӕййы. Ащӕуынг, Ленины уынг вообще дон никуы нӕй. Еуалаз сӕрӕм. Сельсоветы дӕр раивынч, нӕуӕгджы слӕууы. Мӕ иу адӕм лӕгъстӕ кӕнчауи мӕнӕ нын дон уджен, дон уджен, дон уджен дӕр нис нӕй Кӕржыны хъӕуы. Ма дон нӕй, никуы дон нӕй. Труб куы кӕмдӕр труба тыдта, куы кӕмдӕр труба стыдта, куы кӕмдӕр сыдӕр ацъӕлимӕ, афтӕ мӕ чъайы архайӕм. Стиральник куы кусы, куы нӕ кусы, кӕд чъас иу кӕнӕ уӕд кусджын, кӕд нӕ. Мзияйы ныхӕстыл Гасситы Андрей дӕр дыууӕ нал загъта. Рагӕй дӕр пайда кӕны цъайӕ. Дӕ цӕхӕрадон дӕр амӕй фӕпырх кӕныс? Цӕхӕрадоны фаг кӕм у? Нӕ фаг кӕны цӕхӕрадоны? Нӕ. Цӕхӕрадоны мӕнӕ ивгуыцъӕл зелен тедта и все. А так сӕм схӕмпӕл. Уӕдӕ ӕвӕццӕгӕн къӕвдамӕ фенхъӕлмӕ кӕсут? Уӕдӕ. О, цӕхӕрадоны фаг. Мӕнӕ дон сисӕм мидӕмӕ ведраты и все. Бынӕттон администраци ӕнхъӕлмӕ кӕсы хорзырдӕм ивддзинӕдтӕм. Сӕ бон куыд у, афтӕ архайынц адӕмы уавӕр фӕрогдӕр кӕныныл. Фӕлӕ алцы уыдонӕй аразгӕ нӕу. Тынг зын уавӕры стӕм доны хабары тыххӕй. Нӕ хӕтӕлтӕ сты тынг ӕфхӕрд. Ахӕм къуыри нӕ вӕййы ӕмӕ дзы дыууӕ-ӕртӕ раны куы нӕ стона. Ӕрмӕ нӕ бынтон ӕрӕджы баивтам 125 метры труба атыдта. Иу ранӕй бампъуз, дӕлдӕр атоны, кӕнӕ уӕлдӕр. Насостӕ кусынц хсӕвӕй-бонӕй, уромгӕ нӕ кӕнынц, ӕмӕ давлени ӕрӕмбырд вӕййы, ӕмӕ та атоны. Нӕ сӕргълӕууӕг дӕр нӕм ӕрцыди, бирӕ фарста йӕм радтой, уый дӕр дзуаппытӕ радта. Мӕ загътой, Хуыцауы фӕндӕй Хуыцау нын ӕнӕнизӕй уадзӕд, мӕ 20-ӕм азы фидӕнмӕ. Ивд ӕрцӕудзысты хӕтӕлтӕ. Цы рӕстӕгмӕ сын зӕрдӕ бавӕрдтой, уымӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕуы цӕрджытӕ. Ныр та уал сӕ бон куыд у, афтӕмӕй сӕхи тыхтӕй архайынц. Хъӕуккаг адӕймагӕн дон, рухс, кусыны фадат куы уа, уӕд ӕй йӕ хъӕуӕй ничи ацӕуын кӕндзӕн, стӕй горӕтаг цардмӕ дӕр никуы схӕлӕг уыдзӕн. Челдыты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Хуыбиаты Хъазыбег, Ирыстон ТВ. Цалынмӕ ацы видеоӕрмӕгмӕ кастыстӕм, ну уӕд мӕныл ныхас бацайдагъ ӕмӕ загътам, мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг сын зӕрдӕ бавӕрдта 2012 азмӕ Федералон программӕ хаст хаст ӕрцӕудзысты. Уый цы нысан кӕны? Ома, уӕдмӕ дзы куыстытӕ райдайдзысты ӕви уӕдмӕ хъуамӕ куыстытӕ фӕуой? Уӕдмӕ куыстытӕ хъуамӕ райдайой, фӕлӕ афтӕ тагъд нӕ кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ 60 километрӕй фылдӕр у РВД-вод кӕй хъӕуы ивын, уый, ӕмӕ афтӕ тагъд нӕ цӕуынц уыцы куыстытӕ. Фӕрӕзтӕ куы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, уӕд куыстытӕ дӕр тагъд цӕудзысты. Фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр хабар у, цӕмӕй федералон программӕйӕ дихгонд ӕрцӕуа, уже цалдӕр азы хъусӕм уыцы ныхӕстӕ, мӕнӕ иннӕ аз уын уыдзӕни фӕрӕзтӕ, иннӕ аз уыдзӕни фӕрӕзтӕ, зӕгъгӕ та нӕхи бацӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ хъыгагӕн не рцӕуы дихгонд федералон программӕ. Ома гӕнӕн ис ӕмӕ Кӕрдзыны хъӕу дӕр 2002 азы кӕрон дӕр куыстытӕ нӕма райдайдзысты? Кӕронмӕ хӕстӕг может дайгӕ ракӕндзысты, фӕлӕ фӕугӕ кӕна ивд ӕрцӕуой полностью ӕддӕ доны хӕтӕлтӕ, уый мӕн мӕхи дӕр нӕ уырны. Ма дӕхӕдӕг дӕр дызӕрдыггӕнгӕй загътай, гӕнӕн ис ӕмӕ. Гӕнӕн ис райдайой, гӕнӕн ис ма райдайой. Афтӕ нӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ мах курӕг адӕм стӕм. Нӕхи фӕрӕзтӕ нӕм куы уаид фаг, уӕд кӕй фӕрсиккам, мӕнӕ кӕд фӕнды, уӕд бавналиккам, мӕнӕ куыстытӕ кӕниккам. Фӕлӕ хъыгагӕн, куыд загътон, афтӕмӕй нӕ бон нӕхи хъаруйӕ нӕу ахӕм фарстатӕ лыг кӕнын. Батрадз, бузныг. Хъазбег, хъуыды кӕнӕм ӕмӕ Алагиры районы тынг ахсджиаг фарстатӕ уыдысты доны сыгъдӕгдзинады хъуыддӕгтӕ. Нӕ Фыййагдоны дӕр, Уӕллаг Фыййагдоны бӕлццӕттӕ дӕр вӕййы, йӕ фӕллад чи фӕдзы, уыдон дӕр бынӕттон цӕрджытӕн дӕр иу цасдӕр ластой Бускаты дон. Уӕдӕ Алагиры дӕр хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ доны хӕтӕлтӕм кӕй баиу сты, мӕнӕ ӕвзӕр ӕнӕхъӕугӕ хабӕрттӕ кӕдӕм фӕцӕуынц, уыдон баиу сты нуазыны доны хӕтӕлтӕм. Ныртӕккӕ уавӕр куыд у, адӕм ӕдасӕй нуазынц дон ӕви хабар дзы куыд у ныртӕккӕ? Алагиры дон у хорз. Алы бон дӕр дзы кӕнынц, ис ахӕм адӕм, кӕдон алы бон кӕнынц экспертизӕ донӕн. Ома крантӕй цы дон цӕуы, уырдыгӕй сисынц анализтӕ? Крантӕй цы дон цӕуы, резервуартӕй, самотечный дон цы кӕуы, уырдыгӕй дӕр сисынц. Алагирский районы и дыууӕ резервуары. Иу дзы лӕууы Дзуарыхъӕуы, иннӕ та лӕууы Алагиры. Ӕмӕ алы бон дӕр исынц резервуартӕй анализтӕ, хӕтӕлтӕй, кърӕнттӕй алы участоктӕ исынц ӕмӕ у Сампимӕ гӕсгӕ у хорз дон. Мӕнӕ уый уӕ хъус не рдарут, цӕрджытӕй хъаст бацӕуы, дон нын нӕ фӕбӕззыди, доны уавӕр цыдӕр дызӕрдыггаг у, зӕгъгӕ. Ӕз дзы кусын мӕнӕ ӕхсӕз мӕйы ӕмӕ ӕхсӕз мӕймӕ дзы нӕма уыди ахӕм цӕмӕй мӕм исчи ӕрбацӕуа ӕмӕ зӕгъа, ай мын цавӕр дон дӕттыс, назынмӕ дӕр куы нӕ бӕззы. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй назын, мӕ цот дӕр ӕй назынц, уыцы донмӕ нӕ дон тынг хорз у. Фыййаджы былы тыххӕй та зӕгъынмӕ хъавын, ис цы дыууӕ источникы, ӕмӕ мӕнӕ тӕккӕ иу хатт ма изӕрын федеральный программӕмӕ йӕ хъавынц, Тамаев дӕр алы къуыри дӕр вӕййы районы ӕмӕ ласы дон чи у, уый йӕ райгуырынӕй райсынмӕ хъавынц ӕмӕ йӕ ёй ма руадзынмӕ хъавынц Алагирмӕ. Ёй 20 километры у йӕ райгуырынӕй Гусараматы ӕмӕ ёй дӕр федеральный программӕмӕ бакӕнынмӕ хъавынц, цӕмӕй ма дополнительно Алагирмӕ радтой дон. Ӕмӕ йод, йой куы скӕной, уӕд та вообще дӕр хорз уыдзӕни. Зӕгъӕм, ӕз дӕр мӕ фӕллад фӕуадзын фыййагдоны. Фӕлӕ хатт фӕдызӕрдыг кӕнын, донӕй назын ӕви нӕ? Уый ӕрмӕст мӕхи кой нӕ кӕнын, нӕ, фӕлӕ афтӕ дзырдӕн зӕгъӕм. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй бӕлццӕттӕ чи сты, чи ныццӕуы уырдӕм, уыдон уӕддӕр нӕма уӕндынц кърантӕй дон нуазын. Мӕнӕ Ласыдон чи у, Ласыдон, уый йӕ райгуырынӕй нӕ цӕуы, йӕ бынӕй йӕ исынц. Ӕмӕ мӕнӕ йӕ райгуырынӕй куы райсой, йӕ уӕд уыдзӕн хорз Ласыдон. Ис ма дзы цъӕритдон. Йӕ тартӕг мӕнӕ абон дӕр та ӕруагътой ног лини. Уже дзы и ӕртӕ лини. Ӕмӕ хъӕумӕ, Фиагдонмӕ йӕхимӕ хъӕумӕ цӕуы Цъӕритты дон. Ӕмӕ уый у дзӕбӕх дон. Дзӕбӕх сыгъдӕг дон. Дзӕбӕх сыгъдӕг дон. Ома дӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ чифӕнды дӕр ныццӕуӕд, дасӕй йӕ бон у нуазын, кърантӕй разылдта. О, абон Алагирский районы хорз дон. Хорз у дӕ кӕд афтӕ зӕгъыс, уӕд дыл ууӕндӕм. Ӕрдӕбон дзырдтам донцъирӕнты тыххӕй. Нӕ? Кӕрдзыны цӕрджытӕ ууыл фӕцалх сты ӕмӕ донцъирӕнтӕ аразынц. Иугӕр уавӕр афтӕ зын у, уӕд, зӕгъӕм, Рахизфарс районы цӕрджытӕ исчи цъайты къахы? Нӕ къах. Ма цӕуыннӕ? Ӕвӕццӕгӕн сӕ уавӕр бынтон афтӕ ӕвзӕр нӕу. Хуыздӕр сын у. Ну, уымӕ сӕрдыгон мӕйты вӕййы ӕрмӕстдӕр ахӕм уавӕр. Зымӕгон дзы хъазтджын ничи ракӕны, иу дӕр нӕ ракӕны. Макировы район дӕр афтӕ. Ома сын тыххӕй нӕ къахын кӕны, фӕлӕ сӕ уавӕр хуыздӕр нӕ уайд. Махӕн нӕ хъӕутӕ бӕрзонддӕр дӕр ма лӕууынц. Зӕгъӕм, зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕу, Заманхъул, Зилгӕ, ӕрордӕм уыцы хъӕутӕм цӕуы фӕныгдон. Вӕййы афтӕ ӕмӕ Бӕтӕхъомӕ зилгӕйы хсӕн ныхас рацӕуы. Уымӕ сӕ доны хӕтӕл иу разы ис, стӕй иу зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуырдӕм азди, иннӕ зилгӕйырдӕм аздис. Ӕмӕ йӕ чи йыл архайы, уыдон групповой водоканал, уыдонӕй сбӕлвырд кӕнынц, отрегулировать ӕй скӕнынц, цӕмӕй алырдӕм дӕр куыд ӕмбӕла, афтӕ цӕуа дон. Фӕлӕ иу цӕрӕг зӕгъдзӕнис, мӕнӕн нӕ фаг кӕны, ме ныббырдзӕни ме йӕхирдӕм тынгдӕр фӕзилдзӕни, мӕ уд иннӕ хъӕумӕ нал хӕццӕ кӕны. Ӕмӕ та ныхас рацӕуы, зӕронд хъӕуӕй дзурын байдайынц, дон нӕм нӕй. Ӕмӕ та уӕд ӕрхон кӕмӕн дзурӕм, ма разӕг рацӕут, ай сбӕлвырд кӕнын хъӕуы, бацархайын хъӕуы, ӕмӕ уырдӕм дон цӕуа. Ӕмӕ цалынмӕ рымбырд уа, дон Бӕтӕхъо бӕрзонд лӕууы, Разоджы хуызӕн. Мӕ уырдӕм цалынмӕ дон схӕццӕ уа, уӕдмӕ уымӕн дӕр та рӕстӕг хъӕуы. Мӕ адӕм уӕд тыхсгӕ кӕнынц. Мӕ ууыл дӕр архайын. Ой дӕр ныхгӕдтой, уӕддӕр ӕм фӕндаг ссардтой, уӕддӕр ӕй ӕрзилынц. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр дзы вӕййы. Уӕдӕ куыд у уавӕр Заманхъулы? Уым дӕр уыдыстӕм? Заманхъулы, Заманхъул донимӕ Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ дзы се ппӕтӕй ӕвзӕрдӕр у. Стӕй афтӕ дӕр нӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ се ппӕтӕй хуыздӕр у. Уым дӕр мӕнӕ иннӕ хъӕуты куыд уыд, афтӕ. Рӕстӕмбис. Рӕстӕм, о. Уым дӕр йӕ доны хӕтӕлтыл афтӕ гуырысхо нӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, уыдон бынтон ныдздзӕллаг сты. Сты, архайын сыл хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕмӕ самал кӕнын хъом ӕмӕ дзы скӕнын хъӕудзӕнис иу скважинӕ. Цӕмӕй хъӕуӕн йӕ кӕцыдӕр хаймӕ хицӕнӕй цӕуа скважинӕйы дон, цӕмӕй фаг кӕна. Ма уый ис пъланы ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстут? Пъланы йеддӕмӕ рӕстӕгӕй нырма нӕй, уымӕн ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ууылмӕ, фӕныкдоны дон срӕстмӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ уый размӕ ЖКХ-йы министр чи у, афтӕ зӕгъы, ӕрцӕуӕм, ӕрзилӕм ӕмӕ фенӕм, кӕд ӕмӕ гӕнӕнимӕ чидӕр уыцы доны хӕтӕлмӕ йӕхӕдӕг хибарӕй баиу кодта ӕмӕ нын нӕ дон давы. Ис уымӕн дӕр фадат. Ӕмӕ уыдон куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд чи зоны, уымӕн ӕмӕ хохӕй йӕхицӕй дон бирӕ цӕуы. Нормӕмӕ гӕсгӕ цы хъӕуы, уымӕй ӕртӕ хатты фылдӕр. Ой, нымад ӕрцыдис фарон дӕр, ӕндӕр аз дӕр, ацы аз дӕр нымад ӕрцӕуы. Фӕлӕ йӕ бӕлвырд уӕддӕр афтӕ базонӕн нӕй, зӕгъгӕ, хъӕумӕ йӕхимӕ Беслӕны хъӕумӕ, Бӕтӕхъойы хъӕумӕ, Раздзогмӕ, иннӕ хъӕутӕм кӕм цӕуы, уырдӕм цас дзы хӕццӕ кӕны, уый бӕлвырд сбарӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ кӕмдӕрты сӕфы. Мума афтӕ зӕгъыс, гӕнӕнимӕ дзы чидӕр йӕхирдӕм тынгдӕр фӕзылдта, уый кӕнынц чи, хуымӕтӕг адӕм? Хуымӕтӕг адӕм дӕр, стӕй кӕд гӕнӕнимӕ мӕнӕ исчи предприниматель уымӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ арӕзт куы рцыдис, уӕд мӕнӕ Батраз куы загъта, йӕ удыл бацархайдта ӕмӕ йӕхирдӕм бауагъта. Мӕ вдыста никӕм цӕуы. Гӕххӕтты дӕр йӕ схемӕ гӕсгӕ мӕ дӕр мӕ хъӕуы сӕргълӕууӕг дӕр ничи зыдта. Чи арӕзта, уый зыдта, фӕлӕ уымӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, тӕккӕ нӕ бадомдзынӕ ӕмӕ нӕ базондзынӕ. Мӕ ууыл дӕр бацархайын хъӕуы, мӕ йыл архайӕм. Иумӕ мах уыдыстӕм Заманхъулы, уый дӕр федтам, кӕсӕм та нӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ. Заманхъулы цӕрджытӕй иутӕ дон сӕ хӕдзӕрттӕм ауадзынц, иннӕтӕм та бануазынмӕ дӕр нӕй. Дон нӕ хӕццӕ кӕны хъӕуы кӕронмӕ. Рӕстӕмбис нымадӕй дзы дон нӕй алы дыккаг хӕдзары дӕр. Ӕппындӕр дӕр нӕм нӕ цӕуы дон. Мӕнӕ афтӕ хъӕуӕн не мбисӕй уӕлӕмӕ. Цӕхӕрадӕтты та куыд сты нӕ дон? Нӕ, ӕппындӕр ницуал ныссагътон. Ӕрдугуазы мӕ цӕхӕра ортӕ бацӕут, нӕ? Кӕй нӕ, уый тыххӕй, нӕ? О, уӕдӕ уӕдӕ дзы цы ныссадзон, басудзы. Ортӕ ма хосы дзыхъхъ иу суадони мӕ хордыгӕй фыктыр бахӕссӕм. Мӕ дын ӕз куы загътон, дӕ бон дӕр знон мӕхи хъӕрмӕдонӕй сыхсадтон. Кудзаты Уырысханыл цӕуы 92 азы. Йӕ хъӕуыл йӕ зӕрдӕ никуы сивта, фӕлӕ дзы афӕстаг донимӕ цы къуылымпытӕ ис, раздӕр афтӕ нӕ уыдис. Ноджы ма, ныртӕккӕ йе нӕниздзинад хъыгдард у ӕмӕ йӕ ӕнӕдон уавӕр бынтондӕр удхарӕй амардта. Сыхы ма ацӕргӕ ӕмӕ рынчын адӕм бирӕ ис ӕмӕ уыдон дӕр тыхсынц. Дон ӕлхӕнынц дуканийы ӕмӕ уымӕй сӕхи ӕхсынц. Давление дзы нӕй. Давление нет, уыйас йӕ тыхы нӕй. Ӕнӕуый куы аздӕвӕй иуызӕмӕй куы рауадзынц, уӕд вагон дзы фӕкӕлы. Фӕлӕ йӕ дыууӕ боны вӕййы, иу бон вӕййы мӕ все. Пером цас нӕй дон? Йе цыппӕрӕм бон. Мӕ тӕккӕ фылдӕр та цас вӕййы мӕ дон нӕй? Баги къуыри дӕр ауай. Хъӕуыхицау адӕмы хъӕстытыл ахуыр у. Адӕм сӕ фыртыхстӕй арӕх ссӕуынц администрацимӕ. Доны хӕтӕлтыл фӕстаг хатт бакуыстой 2008 азы. Сӕрдыгон адӕм бирӕ хардз кӕнынц дон ӕмӕ иннӕтӕм уый тыххӕй нӕ хӕццӕ кӕны, зӕгъы хъӕуыхицау. Адӕммӕ дӕр мӕ фӕнды ахӕм курдиат сӕм ис мӕхи хъӕубӕстӕмӕ дӕр, стӕй се ппӕтмӕ дӕр. Уый афтид мах хъӕубӕсты нӕу, фӕлӕ ӕнӕхъӕн район дӕр, ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр бирӕ хъӕутӕ сӕрдыгон бонты сӕм дон нӕ фӕфаг кӕны. Мӕ гыццыл адӕм дӕр сӕхӕдӕг ххуыс куы нӕ кӕной, кӕрӕдзимӕ куы нӕ фӕкӕсӕм, уымӕй цӕмӕй алчидӕр афтӕ куы ппара ӕмӕ ӕгъдауӕй куы кӕла дон, уӕд нӕ фаг кӕны. Цӕгат Ирыстоны доны хызтӕй пайда кӕныны паддзахадон куыстуаты сӕйраг инженер Сарахъаты Алыксандр куыд зӕгъы, афтӕмӕй зымӕгон хъӕумӕ цас дон рауадзынц, уымӕ йӕ сӕрдыгон зынгӕ фӕфылдӕр кӕнынц. Уазал рӕстӕг дон алкӕй фаг дӕр вӕййы. Уӕвгӕ, хорз уаид хӕтӕлтӕм базилын. Уӕд Заманхъулы алы хӕдзармӕ дӕр дон цӕуид, куыд хъӕуы, афтӕ. Фӕлӕ уымӕн хъӕуы цалдӕр милуан сомы ӕмӕ ныртӕккӕ хицауады бон хъуыддаг алыг кӕнын нӕу. Саулохты Лана, Гаппуаты Хетӕг, Осетия, Ирыстон. Бакастыстӕм ацы ӕрмӕгмӕ дӕр. Куыд нын ӕй бамбарын кодтой, афтӕмӕй хъуыддаг цӕуы 2 милуан сомыл, цӕмӕй Заманхъулы хӕтӕлтӕ хуыздӕр уавӕрмӕ рцӕуой донцъирӕны. Уый афтӕ у? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу 2 милуан Уӕдӕ нӕ уацхӕссӕгӕн афтӕ цӕмӕ загътой? 2 милуан сомы? Мӕнӕ ныртӕккӕ видеоӕрмӕгмӕ нӕ Ома уый зӕгъынц, фӕлӕ 2 милуан цӕуыл бахардз кӕндзысты? Бацалцӕг сӕ кӕндзысты ма Нӕ, хӕтӕлтӕ иууылдӕр нӕ, фӕлӕ мӕнӕ цы дон цъирынц. Кӕм, уымӕ цы дон цъирынц, ууыл бацархайдзысты. Ӕвӕццӕгӕн дзы ома, зӕгъы, мӕ резервуар сывӕрдзӕни, мӕ резервуар ӕвӕрд куы рцӕуа, уый ӕмбырд кӕндзӕни мӕ афтид куыд кӕна, афтӕ фӕстӕмӕ насос ӕркусдзӕни, йе та фӕныкдон дзаг кӕнынӕй байдайдзӕнис, мӕ хъӕуӕн фаг кӕндзӕни. Фӕлӕ йе лхъывдад куы фӕфылдӕр уа, уӕд гӕнӕн и уымӕ доны хӕтӕлтӕ нӕ бафӕраздзысты. Зӕронд кӕй сты, уый тыххӕй та ногӕй. Мӕ уыдон дӕр скъуынын байдайдзысты. Ӕрдӕбон дзырдтам, ома адӕмы аххос дӕр дзы, зӕгъгӕ, ацы ӕрмӕджы дӕр та йӕ фехъуыстам, кӕрӕдзиуыл нӕ ауӕрдынц, ома мӕмӕ дон уӕд. Раст ныхас. Сымахмӕ гӕсгӕ, йӕ ацы хъуыддаг цӕмӕй фӕхуыздӕр уа ӕмӕ фӕнывылдӕр уа, уый тыххӕй цавӕр мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кӕнӕн и цӕрджытӕн, цӕмӕй иннӕтыл дӕр хъуыды кӕной? Хъуыдыгӕнын дӕр дзы ницӕмӕн хъӕуы, фӕлӕ архайд цӕуы сӕрдӕсӕм азӕй дӕр нӕ, фӕлӕ уымӕй размӕ дӕр архайд цыдис ууыл, алы цӕрӕг йӕхицӕн сӕвӕра донбарӕн счетчиктӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕрӕг афтӕ ӕнхъӕлмӕ нӕ ивӕрын кӕнынц, уый тыххӕй ӕмӕ дзы ӕхца фылдӕр домдзысты. Фӕлӕ дзы домдзысты, уый мӕнӕ цы бахардз кодтай, уый дын ӕвдыст цӕудзӕнис. Ӕмӕ уымӕй фылдӕр дын ничи бафидын кӕндзӕн. Нӕдӕр дӕ поливӕн фидын кӕнын кӕндзысты, нӕдӕр дын ӕй по нормативу нымайдзысты. Цы бахардз кодтой, цы дӕ бахъуыдис, уымӕн бафиддзынӕ. Уый раст нӕу? Уый о, фӕлӕ хъӕуы цӕрӕг йӕ цӕхӕрадонмӕ дон куы нӕ уадза, уӕд йӕ халсар... Ис ын, фӕлӕ йын фидгӕ нӕ кӕнынц. Кӕмӕ цӕуы дон, кӕмӕ цӕуы дон, кӕмӕ хӕццӕ кӕны нормально, уыдон афтӕ зӕгъынц. Ӕз ын фидгӕ нӕ кӕнын, ме хсӕвӕй-бонӕй уадзы. Цӕгӕй баргӕ ничи кӕны, цас сӕ ауагъта, уый. Норматив та ис, хӕдзар алцӕмӕй дӕр ӕххӕст куы уа, уӕд ын авд кубометры мӕрдӕгӕдтӕмӕ не мбӕлы. Мӕ уым нымад нӕ цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй цӕхӕрадонмӕ дӕр дон ауадзай, уый тыххӕй. Мӕ хъӕуккаг адӕймаг та нӕ донӕй, нӕ цӕхӕрадонӕй йӕ бон у. Уый нымайынц по нормативу та поливӕн. Ӕртӕккӕ рӕстӕгӕй нӕ зонын, поливӕн мӕймӕ цас цӕуы. На один квадратный метр где-то 5 литров. 5 литров. На, доны хардзӕй на ӕхцайы фӕрӕзтӕй зӕгъын. Тӕккӕ бӕлвырд нӕ зонын. Ма йӕ исчи фиды цӕхӕрадоны донуадзыны тыххӕй? Фидынц зӕронд адӕм, раст куы зӕгъон, уӕд. Мӕнӕ пенсионертӕ чи, пенси чи исы, уыдон сӕ пенсийӕ фидынц, ӕндӕр ӕндӕр ничи фиды. Ӕппӕт парахат кӕмӕ цӕуа дон, уый дӕр зӕгъдзӕнис, ме низ цӕмӕ хъуамӕ фидон. Уӕлдайдӕр фӕныгдонӕй фӕдзурынц афтӕ. Самотеком куы цӕуы, цин кӕнут. Мӕн уым добыча нӕй, уым ын обслуживание нӕй. Архайын нӕ хъӕуы, цалцӕг кӕнын нӕ хъӕуы. Мӕ сӕ хӕтӕлтӕ куы суадзынц, уӕд кӕдӕм фӕдзурынц. Мӕ уыцы адӕм чи архайы, уымӕн мызд фидын нӕ хъӕуы. Ма уой уой тыххӕй цы сӕ ӕмбырд кӕнынц, цы сӕ домынц, ома ӕхцайы фӕрӕзтӕй, зӕгъгӕ, бафидут уыдонӕн. Уый уымӕн у, дон сын уый ничи кӕны, уыйас. Йӕ архайдыл цӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Тариф дӕр нымад фылдӕр уымӕ гӕсгӕ ӕрцӕуы. Бахатыр кӕн, мӕнӕ скважинӕтыл куы архайай, скважинӕйы куы пайда кӕнай, уӕд та дзы токӕны дӕр бирӕ ӕхца цӕуы. Мӕнӕ куыд загътам, донцъирӕн аппарат чи, уый ӕдзухдӕр зилгӕ кӕны. Ӕмӕ уый куы куса, уӕд тариф дӕр фылдӕр кӕны, уымӕн чи йыл пайда кӕны, зӕгъгӕ, хъӕумӕ баланс ин ӕмӕ баланс хъӕу уӕд хъуамӕ ӕмбырд кӕна адӕмы ӕхца, ме фида, ме низ тариф нымад элитры. Сослан бахатыр кӕ, тӕккӕ нӕ рӕстӕг фӕуыдзӕни, мах та ма хъуамӕ бакӕсӕм Комсомольскийы хъӕуы та уавӕр куыд у, та вообще кӕсӕм? Кировы районы Комсомольскийы хъӕуы цӕрджытӕ не сфӕлдыстадон къордмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Сӕ зӕрдӕ дарынц, телеуынынады фӕрцы сӕ фарста тагъддӕр кӕй алыг уыдзӕн, ууыл. Бирӕ азты бӕллынц, сӕ къранты дон хӕлхӕлгӕнгӕйӕ цӕмӕй цӕуа, уымӕ. Фӕлӕ сӕм арӕх дон нуазынмӕ дӕр нӕ вӕййы. Адӕмӕн сӕ цӕхӕрадӕттӕ бахус сты ӕмӕ сӕ куыст дзӕгъӕлы фӕци. Багданты Вячеслав помидортӕ бирӕ ныссадзы, фӕлӕ иу азӕй иннӕмӕ ӕнӕдонӕй бахус вӕййынц. Уый тыххӕй йӕм цӕхӕрадоны кусын дӕр нал фӕцӕуы. Донмӕ йӕ бахъӕуы 200-300 метры цӕуын. Мӕнӕ куыд уынут, афтӕ дон нӕ цӕуы, тухӕнӕй мӕлӕм уже цалынмӕ цал азы. Ӕмӕ тугъдуалы хӕс 200-300 метры дӕлдӕрӕй. Мӕ уый куыд у? Мӕ цӕхӕрадон та куыд у ӕнӕдон? Куыд у мӕнӕ уарын дӕттӕ, уӕртӕ ваннӕтӕ фенут, уӕртӕ боцкъа. Мӕ уыцы уарындӕттӕй пайда кӕнӕм, уӕд ӕмӕ цӕхӕрадон уый тыххӕй дарынмӕ дзы мацы сисо, мацы дзы бахӕрон. Сӕхи тыхтӕй бирӕтӕ насостӕ вӕрынц. Ӕмӕ вӕрынц, ардӕм дӕр фидон ӕмӕ насосӕн дӕр фидон. Любовь Облясова хӕдзаргӕнӕг у. Уый тыххӕй доны фарста сылгоймагӕн тынг ахсджиаг у. Хъӕуы администрацийӕ райста бардӕттӕг гӕххӕтт, йӕхицӕн хӕтӕл ӕрбауагъта ӕмӕ сӕвӕрдта донцъирӕн. Бахардз ыл кодта 20 мин сомӕй фылдӕр. Иуырдыгӕй ӕнцондзинад, иннӕрдыгӕй бирӕ хца нымайы электрон тыхӕн. Фӕлӕ йӕм ныр аджы дзаг дон дыууӕ сахатмӕ амбырд вӕййы, раздӕр та-иу ӕлхӕнгӕ кодта. Хӕдзар кӕнгӕйӕ бетоны куыстытӕ куы кодтон, уӕд дон ӕлхӕдтон. Ардӕм-иу ӕй ӕрбаластой. 200 литры-иу балхӕдтон авд туманӕй. Гӕнӕн куы нал уыди, уӕд нӕхӕдӕг балхӕдтам боцкъа ӕмӕ хӕтӕлтӕ. Ныр дон хӕдзармӕ хӕццӕ кӕны. Йе скӕныныл бирӕ бафыдӕбон кодтон, фӕлӕ ӕнӕ донӕй нӕ бон цӕрын нал уыдис. Дон нӕй Комсомольскийы хъӕуы амбулаторийы дӕр. Мӕхъиты Зӕлинӕ ам кусы 13 азы ӕмӕ дзы дон парахаттӕй цӕуа, ахӕм рӕстӕг нӕ хъуыды кӕны. Нӕ дзы вӕййы нӕдӕр сӕрд, нӕдӕр зымӕг. Медицинон кусджытӕ хъармгӕнӕн системӕйы дон сӕхӕдӕг сывгӕнынц. Боцкъаты дон ӕрбахӕссӕм, уырдыгӕй йӕ насосӕй сцъирӕм, афтӕ куыддӕртӕй амал кӕнӕм, афтӕмӕй хъарм кӕнӕм. Алцыдӕр хорз у, нӕ фӕндаг дӕр хорз у, газ дӕр нӕм ис, рухс дӕр нӕм и, ницы цух стӕм. Ӕрмӕстдӕр ма нӕм иу хъуыддаг ис, кӕцы кӕны, кӕнын хъӕуы аразын дон. Хъӕуыхицау куыд радзырдта, афтӕмӕй мӕйы мидӕг ахӕм къуыри нӕ вӕййы ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ цалдӕр хатты ма бампъузой. Цалынмӕ сӕ иу ран цалцӕг фӕкӕнынц, уӕдмӕ иннӕ ран ногӕй атонынц. Ӕхсӕв ахуыссын кӕнӕм дыууӕ сыхы, кӕцытӕ дӕлдӕр вӕрд сты, ӕмӕ цӕмӕй ӕхсӕвыгон уӕллаг сыхтӕм дӕр рацӕуа, ӕмӕ уыдон дӕр байдзаг кӕной сӕ мигӕнӕнтӕ, мӕ сын нуазынмӕ сӕ цӕхӕрадӕттӕм гыццыл аппаливат кӕнынмӕ дӕр. Адӕммӕ дон кӕд фӕзындзӕн, уыцы фарстӕн дзуапп ничи дӕтты. Хӕтӕлтӕм базилынӕн хъӕуынц фӕрӕзтӕ, уыдон та хъӕуы администрацимӕ не сты. Саулохты Лана, Гаппуаты Хетӕг, Осетия, Ирыстон. Бакастыстӕм ацы видеормӕ дӕр Комсомольскӕй. Зӕгъут-ма, цӕмӕй уавӕр Фӕхуыздӕр дӕм уа, уый кӕд уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у, нӕ бирӕ афӕдзтӕ хъуамӕ рацӕуой, уымӕн цӕмӕй хӕтӕлтӕ ивд ӕрцӕуой ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. Амӕй ахсджиагдӕр фарста, ӕвӕццӕгӕн, нӕй хъӕуты сӕрдыгон. Фӕлӕ сымах цавӕр ныхӕстӕ зӕгъиккат нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, цӕмӕй доны уавӕр куыд у, уый ӕмбарой ӕмӕ кӕрӕдзиуыл хъуыды кӕной, цӕмӕй сӕм уыйбӕрц зонындзинад уа, ӕмбарынад ӕмӕ бацархайой ӕнӕтыхстӕй ацы къуылымпыдзинӕдты сӕрты ахизын? Цы сын зӕгъын уӕ бон у? Дӕхӕдӕг куыддӕриддӕр загътай, зӕгъгӕ, кӕрӕдзийы ӕмбаргӕ цӕмӕй алчи йӕхи кой хъуамӕ ма кӕна, фӕлӕ иннӕимӕ дӕр куыд цыл хъуамӕ бакӕна. Афтӕ нӕ фӕзӕгъӕм, ирон адӕм ӕнувыд стӕм кӕрӕдзиуыл, не стӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн хорз уӕд, мӕнӕн мӕ бинонтӕн хорз уӕд, иннӕ та уымӕ хъуыды кӕны, мӕ сыхаг куыд цӕуы, фӕлӕ исты хъуыддаг, исты ӕгъдаудзинад уӕд кӕмӕ бадзурдзынӕ, дӕ сыхагмӕ. Мод цӕмӕ кӕныс афтӕ? Ӕмбарӕм ӕй не ппӕт дӕр, нӕ фаг кӕны. Йӕ архайд ын виппайды нал кӕндзыстӕм. Фӕлӕ сабыргай архайӕм. Тагъддӕр ыл куы бакӕнӕм, рӕдийгӕ куы фӕкӕнӕм. Цавӕр ныхӕстӕ зӕгъис ды, Батрадз, Кировы районы цӕрджытӕн? Бабыхсут. Ӕз дӕр Сослан. Уый дӕр у бабыхсын хъӕуы, мӕн ӕмӕ дзыхыныхасӕй хъуыддаг йӕхӕдӕг нӕ рӕзы. Архайӕм ӕртӕккӕ нӕ бон цас у, канд мах нӕ, фӕлӕ уже ӕнӕхъӕн республикӕйы хицауад дӕр уыцы фарстайыл тынг ӕнувыдӕй архайынц, цӕмӕй федералон центрӕй фылдӕр фӕрӕзтӕ радих кӕной. Мӕнӕ ацы уӕлдайдӕр ис ӕртӕккӕ федералон программӕ экологи, уый хуылфы та ма ноджыдӕр подпрограммӕ «Чистая вода», мӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйы цӕрджытӕ исой сыгъдӕг дон. Кӕйдӕр загъдау, махмӕ нӕ дон ницы хъуаг у, фӕлӕ йӕм нӕхӕдӕг хорз цӕстӕнгас нӕ дарӕм, стӕй дзы фылдӕр аххос и, нӕхи аххос, адӕмы аххос, дзӕгъӕл калд кӕнӕм. Мӕ уыцы мӕ гыццыл не ргом раздахӕм, мӕ кӕрӕдзийӕ фсӕрмы дӕр куыд кӕнӕм, мӕ кӕрӕдзийӕн аргъ дӕр куыд кӕнӕм, иу куыд хъӕуы, иннӕйы дӕр афтӕ хъӕуы, мӕ хо алчи дӕр куыд хъуыды кӕна, уыцы фарстӕй мӕнӕ уыцы донцъирӕнтӕ афтӕ дӕ кӕй ӕвӕрынц, ӕнӕфӕрсгӕйӕ кӕй куыд фӕнды, афтӕ, кӕй кӕм фӕнды, афтӕ. Уымӕй уый тыххӕй дон фылдӕр нӕ фӕуыдзӕни, уыцы хӕдзармӕ фӕуыдзӕн, чи сӕвӕрдта, уымӕн, зато йӕ сыхӕгтӕм та нӕ уыдзӕни. Но хъуамӕ уыдӕттыл хъуыды кӕнӕм. Уыцы хабӕрттыл хъуамӕ хъӕуы хицау йӕ хъус ма дара уыцы хъуыддӕгтӕм. Бӕргӕ дара, фӕлӕ сӕ йӕ бон се ппӕты бауромын, ӕвӕццӕгӕн, стӕй афтӕ куы аид, что мӕнӕ ӕрбацыди мӕ бар, бар сын никӕмӕн и лӕвӕрд. Херосы донцъирӕнтӕ чи сӕвӕрдта системӕтыл, уыдоныл иумӕ дӕр дзы гӕххӕтт нӕ истой, мӕнӕ хъӕуы хицау радта бар, йӕ районы хицау радта. Уыдон иууылдӕр сты самовольный хабӕрттӕ. Афтӕ хъуамӕ ма уа. Домын дӕр хорз у, фӕлӕ адӕймагӕн йӕхицӕй цы зависит кӕны, уый дӕр хъуамӕ кӕна. Уӕд афтӕ нӕ зӕгъыс, кӕрдзыны нӕм хӕдзары донцъирӕн и? Хӕдзары цъайӕ, фӕлӕ дӕ водопроводӕй нӕу мӕнӕн мӕ донцъирӕн. Цъайы скъахтон мӕ, цъайы сывӕрдтон донцъирӕн. Мӕ системӕмӕ подключить скодтон, уырдыгӕй пользоваться кӕнын. Бамбӕрстон, о. Хъазбег, дӕ хатдзӕгтӕ нӕ ныхас фӕдыл. Ӕз дӕр уӕлдай ницыуал зӕгъдзынӕн, мӕнӕ фыццаг зӕгъ хъӕуы адӕмӕн йӕ ацы поливтӕ кӕнынц мӕ ис дзы ахӕмтӕ нӕ ӕмӕ полив скӕны ӕмӕ йӕ донӕй афтӕ ауадзы ӕмӕ йын уӕлӕ къанӕутты цӕуынц. Ӕмӕ мӕм уыцы курдиат ис алы хъӕуы хицаумӕ дӕр, адӕммӕ дӕр. Ӕмӕ дӕ куыст бакодтай ӕмӕ дон сыхгӕн, цӕмӕй уӕле уыдонмӕ дӕр ракӕла. Ёсы стӕй уӕд мӕнӕ бабыхсын хъӕуы ног азмӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр йӕ ацы программӕ размӕ ацӕудзӕни. Тынг ыл архайынц, глава дӕр ыл тынг архайы, министр дӕр ӕмӕ йой нӕ къух куы бафта, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕн хорз. Фӕхуыздӕр уыдзӕни хабар. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн абон нӕм студийы уыдысты Рахизфарсы районы, Кировы ӕмӕ Алагиры районы минӕвӕрттӕ. Куыд нын загътой, афтӕмӕй хъӕуы мах се ппӕты дӕр бабыхсын, стӕй кӕрӕдзиуыл хъуыды кӕнын. Нӕ ног фембӕлдмӕ хӕрзизӕр.